Ndabahaye mwaramutse mwiriwe bivanye naho umwe wese aherereye ariko arabakina ikiganiro bakunzi ba Tarsis Hope Ministry TV turagarutse dusangire akadeba gatoya nizere ko muza kubana natwe kandi muza kuryoherwa ndabizi neza mubane natwe bakunzi ba Tarsis Hope Ministry TV nkuko naremeje kubabwira ndi kumwe n'umuhungu mwiza agira afasha ako kadeba ico tugira tuvuge ko naco sikindi tugira tuvuge kuri je vois pas comment le dire mu kirundi mugabo ko biriko simayitahura tugira tuvuge kuri les préoccupations za jeune génération ndabahaye ikaze mu bwami bwa Hope Ministry TV. Thank you very much. Ndabashimiye cyane kwikaze mu mpaye. Je ku mazina banyita Tuyisenge Boris. Benshi banazira biologiste kuko ari byo nkurikirana. Okay. Nanje nasanzwe ndi umujene. Merci beaucoup. Nkuko mwejeje kuvyumva rero naravye ni bintu mazi imisi ngendana mugabo ndavuga ati reka ndendere umuntu w'umujene kuko hamwe no hamagara umuntu akuze gato twahava tutabirizako canke peut-être ko inyishu ushaka atarizo yo havama nkuko tuko turabivuga ndafise préoccupation. Boris, dans nos jours mu buzima tugezemwo ki ata jeunesse yumva kwiryohera siko hariho rero ibintu tubayemo shaka udusigurire si ya hariho avantage cyane hariho ama inconvénients y'ubwo buzima tubayemo siko ni byinshi. Il y a la famille, il y a les réseaux sociaux, il y a l'amitié, beaucoup de choses. Kubgawe, kubugenzi, kuri amitié, ni kiki wo bivugako. Murakoze. Sindi hano kwizina ry'abajene bose. Mugabo ndi ngaha nk'umujene. Bien sûr. Ndashaka kugira ivyo mvuga nosanga ndi ku ruhande rumwe n'abajene bamwe ariko abandi bakavyana. Nico gituma mvuze ko ntoba ndi ku ngaha donc pour tous les jeunes. OK, merci. Urambaje ati mbega muri iyi minsi tubayemwo ubugenzi burahari. Est-ce que vous faites avantage yahe? Ok. En fait, comme les jeunes, tuba dukeneye abagenzi. Bien sûr. Kandi umuntu ahantu abaye hose ategerezwa kuronka abagenzi. Cyane gose. Nico gituma bavuze yuko umugenzi umuronka aho ugiye. Abo mukurana ashobora kuba abagenzi kuko mwakuranye. Bashobora kuronka abagenzi aho ukorera, aho wize, aho ubaye, tout ça. Pour moi, ubugenzi burahari. Bien sûr ubugenzi burahari. Kandi pour les jeunes, nibaze yuko ubugenzi ni ikintu d'importance cyane muri no misi. Merci beaucoup. Ego. Hama avantage nyamukuru y'ubugenzi. Mvuge ku ruhande rw'abanshigikiye ndajewe ndimwo. Ubugenzi vraiment ni ikintu gituma umujene wari wese yumva à l'aise. Ego. Bien sûr. Ego. Kuko uri mu bagenzi niho hantu hambere ushobora gusohora iciyumviro ukumva yuko gihawe agaciro ukisanzura mu bandi. Ukumva ko wawe valeur mu bandi kuko uri mu bagenzi deja. Kuko umuntu agira abagenzi bangana. Chibona? Ego cyane. Abajene ko bajene. Abatama ko batama. Naho bateramira usanga atari hamwe. C'est ça l'amitié. Mugabo rero ndacabandanya kwanza na avantage z'ubugenzi. Ndavuze ukwisanzura. Ndavuze gushobora kuronka amakuru ya naya kuko vyose bica mu bagenzi bashobora kwicara hamwe mukaganira
ibi vyabaye ibi ntivyabaye ukamenya amakuru ba canke ukaronka n'akazi situ nkatwe turiko turakura ashobora kwirongeramwo akazi turi kumwe n'abagenzi barakuzi turacirondera urabona ko ari hatari muri ino minsi biragoye ufise umugenzi aragutelefona yumvise akadiri quelque part abakuzi tukabwa riskino kintu aragishoboye ariko ndabizi ko wewe wabishoboye kuko wamwisanzuye akakumenya akamenya ivyo ushoboye n'ivyo udashoboye iyo niyo importance nyamukuru de l'amitié n'ivyo nobivugako hama comme de conséquence ubugenzi ntibwamara bwiza akenshi iyo bubaye bubi nk'aba abadukuriye bavuga abavyeyi barakunda kuvuga ko ari agakuku agakuku ni kabi iyo bigenze vyitwa agakuku égal que nivyo mugendera mu gakuku urajana n'abagenzi aho mwamana mugabo guca usanga mugenda mu nzira zitari nziza umwanya umwe ugasanga mugenda mu nzira zitari nziza ugasanga habayemwo gufata ibiyayuramutwe ugasanga habayemwo kugira ivy'ubusuma canke konona ibintu vya barundi ça arrive umva d'une part c'est important d'une autre part ubishoboye kwizola mais et de toute façon ugenzi urahari kandi c'est important mugabo tukagerageza tugashira kuri balance ukaraba uyu mugenzi amariye iki uyu nawe amariye iki then lâche pour kuri wewe hama akandi kabazo kakabiri Jean nakubwiye ko ni byinshi tubayemo mwumvise ko aje gutuzgara kuri amitié kandi antuka nibaza ko atawuri contre yawe no mariko baraturaba ku muryango naho so la famille vraiment pour la famille si twese twakuze dufise imiryango ariko ivyo byose twese twakuriye ahantu hari imiryango ego ku ruhande rumwe twese turakeneye imiryango nta muntu n'umwe adafise source mu muryango runaka même si nuba yakuze adafise abavyeyi umuvyeyi canke abavyeyi bose ariko yakuze avuye mu muryango ivyo ari byo byose ku ruhande rumwe rero umuryango urahari kimwe cya mbere umuryango doit exister hama rero c'est important kuko umuryango nico kintu ca nyuma umuntu abasigaranye mu gihe ibindi byose vyaheze ni imwe bakubwira ati amaherezo y'inzira mu nzu mu muryango umuryango wonyene nico kintu donc qui t'accompagne mu vyo urimo vyose vyaba bibi canke vyiza même si ushobora kugira faute ukakugwa inyuma même si ushobora kugira faute ukaja no mu gasho gito gitabwe wawe wa muri uwo muhira wa muri uwo mu muryango c'est ça l'importance de la famille sinayo gusa même si ushobora gukura udafise umuryango wawe bwite kwa kiso utegezwa gukurira mu muryango kandi ufashwa n'umuryango donc umuryango mu ijambo rimwe n'umuntu kuko umuntu agirwa n'abantu abo bantu ni umuryango merci beaucoup nta inconvénient y'umuryango kiretse warabaye ikinani wenyine vraiment aho sishobora kuvuga ngo importance y'umuryango ni iyi ngo inconvénient mais entre-temps la famille il y a des cas notre famille bashobora kutubera intambamyi nkubona nkanje nd'umukobwa nkavuga muhira ati ndiyumvamo impano yo kuba umupresidente ndiyumvamo impano yo kumenyesha amakuru canke ndiyumvamo impano yo gukina umupira w'amaguru mugabo umuryango ukabwira carrément ati non nibibaho naho vyakabonetse umwana w'umukobwa agira ibi n'ibi aho urumva quelquefois ko la famille hari igihe baza batubera intambamyi aho naco ufise wobivugaho nk'umujene akunda kutubako kandi kenshi cyane tukumva ko umuryango watubereye intambamyi ariko je sindabiha agaciro sindanavyemeza yuko ivyo bintu vyoba bibaho pour moi la famille ni ikintu ca mbere kibaho ngira ciza gusumba ibindi soit Boris none impamvu utemera ko bibaho c'est parce que bitarakubako nk'ubaraho umuntu ashobora kuba ariko aratwumviza akavuga ati reka ati nurahura nti ntibirakubako ni ibintu bimire bashobora kuba itaraba kuri jewe
mugabo je suis dans le monde ahantu bibera ubona nama mbona canke bari uvuga ati umuryango misi yose ukubonera ivyiza kijya bakubujije kiba ari kibi ishobora kwemera kiba ari ciza akenshi tuza kwicuza iyo tumaze kwegera imbere byararenganye barashobora kukwiruka inyuma nk'umuryango bakakubwira ati mwana gira ibi niwige subiza uku ukabona umenga kukugora donc bariko baragukompresa bariko baragupresa bakwinjiza mu bintu umenga udashaka mugo c'est pour ton bien ouais ok soit quoi que twumviriza heureusement ko yivugiye ati ndiko ndavuga en tant que jeune mais pas kuri jeune twese ushobora kuba ufise ukundi uvyumva ja muri commentaire utubwire en tout cas merci là aussi ndi pour mugabo ndafise akantu gato kuri famille mugabo namwe ni ban hama ikindi kibazo naco de nos jours ubu nyene minsi tugezemo turafise ikintu cadutwaye umutima ubwenge reka n'umushaha naco si ikindi sont des réseaux sociaux wogira ico kitubwiyeko vraiment les réseaux sociaux même si nous sommes évolués avec les réseaux sociaux nyene kuri twebwe ni vyiza ni vyiza kuko biratuma tubonana bisanzwe ariko undi mwanya ni bibi cyane kandi ni terambere ariko kandi biriko biratwica gahoro gahoro bon les réseaux sociaux ubu dafise réseaux sociaux comme importance ntushobora kwiga tu n'existais pas udakoresha réseaux sociaux kw'ishuri ishuri ryawe ntiribaho udafise réseaux sociaux recherche yogenda gute ntibibaho ubu nibaza ko ikintu cose ari Google là je suis pour ubu ikintu cose ni Google ego bon réseaux sociaux iri muri twebwe ubu turabana kuko niyo mugenzi dufise udafise WhatsApp ufise agahinda agatelefone k'amatwi je l'ai déjà dit tu n'existais pas ntubaho nta n'umugenzi usubira kubaho ego eba nawe nako kadirisha ntusubira mapo ikuraye nibikunda udafise réseaux sociaux vraiment sinzi ingene no bikubwira mugabo turetse kandi kuyivuga nabi chez nous je naka nabaye sinigeze mbona abantu bagemura ibazi sawa waruje muhira yaragucorera nimbara ku gasenkmira akagucorera naho nyine bashobora kuzimana bigahera ibazi avyumva umva ko réseaux sociaux yaje kugira ibintu biradufasha byose kuganira n'abantu bari turi ampere wanye mugabo kandi urumva ko bica bikuraho ubumuntu ntimusubira kubonana ntimusubira kuganira mubonana urukundo rusharuha hafadesha ruratituka rukahava kabisa kabageta wowe ukagumana umuntu umengo mwaraye muravugana kuri WhatsApp mwagize gutwara umengo muri kumwe deje wowe biroroshe muravugana pe video mugabo sico kimwe n'umuntu ushobora kuvugana muri kumwe c'est vraiment difficile donc ivyo muza gupartager si bimwe ivyo muvugana kuri telefone ivyo muvugana muri kumwe n'umutima w'urukundo ubwo bumuntu nyene waruvuze ntibakiri bwa bundi vraiment réseaux sociaux yaraciye umuntu mu bantu même si c'est important pour nous utabayeho umenga uri imfuvyi ntaje ufise mais kabisa sinzi genre kuri cha réseaux sociaux qui numva nuko twogerageza twilimite mu kwikoresha tukaminimiza ego genre niko ndavyumva hama akandi kabazo gatoya kuri twebwe kugwaruka l'argent amahera yavuze ko iki hapo sasa urangoza aho mbabara ku mafaranga ego ubisigizwe n'amahera l'argent le monde tourne autour de l'argent aha nicaye aha ni ukubera amafaranga nibi nicaye ko deja ni noti amafaranga ni kila kintu mugabo iyo uvuze ko amafaranga ari vyose wabubeshe no amafaranga si vyose mugabo amafaranga
donc arafacilita ibintu presque byose ati ibintu byose byoroha amahera natuma byose bishoboka amahera si byose no mugabo amahera yarosha byose niko no merci beaucoup amahera vyema no mukene na nyina aramwana niko abarundi babivuga no mukene na nyina aramwana udafise amahera vraiment tu n'es rien naco buri kuri iyi si haka waruvuze amahera amahera ntagira iki byose mugabo yorosha byose ego ntagira iki amahera si byose mugabo amahera kuko urashobora kuronka bien sûr amahera nkuko babivuga ukaronka amafaranga yo kugura igitanda ciza mugabo itiruka aribona mugabo urumva bien sûr birafacilita kubera yuko ufise amahera ukagura igitanda ciza n'ishuka nziza urajya ahantu hasa neza n'abagatiro agatiro bikareka kubuza ivyo arivyo vyose ok comme avantage pour nous we ufise amafaranga niho uzoronka n'abagenzi mugateramana n'umwanya munini ufise amafaranga niho uzoronka na ya telefone ukaganira kuri réseaux sociaux ufise amafaranga niho uzoronka déplacement yo gutembera ya mafamiye twavuga urumva donc l'argent facilite tout byose amahera si byose mugabo yorosha byose bica bishoboka kubera amafaranga réponse iri vraiment complète ouais mugabo arashobora kuba kandi impact pour nous kuko dufise amafaranga les jeunes tureke na menshi je basa amafaranga menshi ngendana nangahe uri kurandabo nayanje ngenda numwege jewe ndose ndimire babihenze kanembera umunsi wose meze fresh nabahende mugose tuzi nayi nabahende aravyo ariko arashobora kutugirako ingaruka kuko ironse amafaranga niho nakaga kuko twavuga muri question ya mbere wambajije ariye muri amitié ufise amafaranga niho kuko ivyo bibi byose muza gukora ni mubikora mudafisa amahera deja mudafisa amahera ni mubona washobora ikigasha ni ndugura inzoga nibikunda ego servere nashobora kuguha icupa agiye kubona ushaka c'est ça nibikunda urumva ko acazana izindi ngorane buke muga amafaranga vraiment c'est une chose très importante si kwa jeune gusa c'est pour tout mu buzima bwa misi yose bw'abantu bose amafaranga vraiment adahari sans argent le monde ne peut pas tourner. Ok, merci pour un peu de ça akandi kabazo kari un peu compliqué sinzi ko tuza kugihuriza koko kirimo nitwagihuriza ko sibi ucugerageza tudusigurire immigration irimo gutembera ego ouais gutembera pour nous les jeunes ni vyambere ahubwo nivyo vyambere kuko akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze niko bimeze gutembera biratuma twebwe ubwacu kuko turi mu myaka yo gukura turi mu myaka yo kuja mu gihe cyo kurondera kwirondera kugira ngo twitore kwanza ubone tuzi ibyo turimo turacara rero iyo uri kuratembera ukabonana n'abandi mukavugana ushobora kuva mu ntara imwe ukaja mu yindi ukava mu gihugu ukaja mu kindi ukabonana n'abantu batandukanye nawe atari bajya mwakuranye atari bajya mu bana ugashobora kugira ikintu wunguye mu mutwe peut-être je fils ibyo nkora ndi mu biologiste bien sûr mugabo ndashobora guhura na cameraman hari inyuma ya kamera akanyigisha ingene beditinga akanyigisha ingene beditinga ndije gutembera kwanje kuramfashije kuko gutumye mpura n'umuntu acanyereka ikizombeshaho gitandukanye nico wize canke kandi turetse n'iterambere kuri twebwe ubwacu baturagura karere je ninashinga projet no munsi fise kuba naratembereye nzoba naragize abagenzi benshi hakurya no hakuno c'est ça ninashinga projet bizonyorohera ku promoting bien sûr ikironka ingene imenyekana vyoroshe kandi ntazuba ari intérêt kuri jewe jenyene canke ku bajene bagenzanje gusa ni intérêt no ku gihugu bien sûr nzogenda nza n'ubumenyi ndatembereye muri Amerika ndatembereye muri Europe canke no mu Rwanda ndabonye akantu gashasha ndakazanye mu Burundi
c'est déjà un développement pour le pays. Et urumva gutembera vraiment c'est très important. Mugabo urashobora kuba n'umwana w'icangazi ugatembera atari icyo uri kurungura gutembera pour gutembera cyangwa gukurikira abandi ivyo navyo urumva ntuba wabishize mu bwenge. Donc aho so gutembera uri kurangara uri kurayerera no kuyerera n'amazi niko ndabivuga. Mes chers amis, en tout cas, je suis vraiment satisfaite pour mes questions. En tout cas, aho ageza arafashije. Nizere ko namwebwe ari uko. Dans l'entretemps, pour conclure, ndafise akabazo k'amatsiko kanyuma shaka kumubaza. Wewe, Boris, jeune, vivre une vie illivrée, vivre une bonne vie kuri wewe, kubaho ubuzima bwiza cyangwa ubuzima bwo kuri wewe ni ucumva gute? Moi comme un jeune, cyane nous tous comme les jeunes, vraiment ubuzima tubayemo nk'abajene sibwo ubuzima twifuza. Tubayeho ubuzima nyene. Pourquoi tubayeho ubuzima twifuza? Umbajije ngo ubuzima bwiza pour nous canke ubuzima bwiza kuri jewe canke ubuzima nyabwo kuri jewe. Ouais. C'est facile à expliquer. Mugabo ubuzima tubayemo no comme les jeunes. Du tout, c'est bwiza. Mugabo dufite liberté. Absolument. Kuko yaba ariko ubuzima twifuza nitwa tuko turirondera. Bien sûr. Deje umuntu avuga ko afite ubuzima bwiza yabona dufatiye kubo tubona. Tubona ko tuzadufite ubuzima bwiza tugeze hahandi bufise ucibibona. Ucibibona. Waramaze kwitoboka abona intumbero. Mugabo hajya naho nabo ndibaza bararira. Mugabo reka tuvuge kubyiwacu. Twebwe kubyiwacu. Donc tubayeho ubuzima je washaka ndafise na rezo social mwavuga. Mais ndashobora kumara na insomene ntayikoresheje. Rero ubuzima bubi. Ane mbirega ni hatari. Deje ukuri limitere honyene zegeze ku 13000 par mois. Mugabo connection yacu usanga ari ibindi bintu. Uko je ku munsi naho. Aho munsi ni 1000 ni kumbirije kandi ndahera ariko igihumbi n'ijana ku munsi 33000 ibaze ku kwezi neje zangaho kabira. Donc s'il y a bonne vie twifuza, s'il y a vraie vie twifuza en fait je nibaza ubuzima bwiza nkaje wongira ubuzima bwiza ubuzima buri une bonne vie pour moi ngo bari bwa ubuzima mzuka mu gatondo nkaronka agakate hanyuma naka omelette nafata nakayi bishobotse bien sûr hama une bonne vie pour moi nyandi no afisa akazi nishanjwa ko mpejeje gufata akayi nkakora nkinjiza gushika nka 17h hanyuma nkaza kuba mfise mega zikwiye muri telefone nkaza guhamagara abagenzi nkabwira ati duhurire quelque part turuhure mu mutwe waraturuhuke twarushe twakoze hanyuma naheza kuruhuka nkaza kwideplacer neza nta muhira deplacer mikoroha kuko nzobana nakubwiye c'est compliqué c'est compliqué harimo complexe menshi hama maze gushika muhira sinze kugira difficulté kandi hanje abajene dusa ingorane nyinshi shobora no gushika ugashika ucana imbabura ntuzo bivuge kuri televiziyo imbere yayo ntaco mugabo avyumva ugashika imbere ugashika muhira ugashika ubanza kwirondera n'ingene kwanza uyu quand wabyutse ufungura umukate avec omelette ukanywa icayi ukaja ku kazi avec déplacement genre ugataha uvuye ku kazi kandi ugaca no kuruhuka inyuma yo kuruhuka utashe muhira ukaza kuryama n'ahantu heza haguhitiro deja. Quelle belle vie mes amis. Nibwo numva ko ubuzima bwiza ku mujene nkanje. En tout cas vraiment ndazinamwe bw'ibintu muvyumvisa mukira aba jeune mukirondera ndibaza yuko
musha mwumva muryohewe behind the camera nabo nyene barabaye satisfait. Ndagushimiye cyane Baris. Bakunzi ba Tarsis of Ministry TV nibaze ko en tout cas ukuntu mbaye complète ariko namwe mbaye complète yaba turi muri monde iri spirituel nari kuba nujujwe mugabo ndagize kwa mpezagiwe mugabo antuka ndabaye satisfaite ndamushimiye cyane mu jeune azi ubwenge ndazi mwavyumvise hama bakunzi ba Tarsis of Ministry TV ndabashimiye cyane ko mubandanye nitanga mudukurikirana n'ubu mubandanye mugira subscribe comment like and share kugira ngo tubane tubahe ibiganiro byiza cyane turakunda cyane ciao ciao.